Ыр ҫын каять, ыр ят юлать теҫҫӗ халӑхра. Михаил Герасимович Долговӑн мухтавлӑ ячӗ те чӑваш халӑхӗн паттӑрлӑхпа хисеп кӗнекинче ӗмӗр асӑнмаллӑх ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ. Патӑрьелсемшӗн вара вӑл ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнчех темелле. Анат Туҫа ялӗнче кун ҫути курнӑскер, мӗн пӗчӗкрен ҫӗр ӗҫӗпе ӳснӗ. Ывӑл ача вунӑ ҫула ҫитсен ашшӗне пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине илсе кайнӑ. Ҫемьери яваплӑ та йывӑр ӗҫ Михаил ҫине куҫнӑ тесен те юрать. Ялти тӑватӑ класлӑ шкула пӗтерсен малалла вӗренме кайма май пулман ҫамрӑкӑн. Михаил ял пурнӑҫӗнче тӑрӑшулӑхпа палӑрса ҫамрӑксен юхӑмӗн хастарӗ пулса тӑнӑ. 1924 ҫула кӗрсен ялта комсомолецсен ушкӑнне ертсе пыма пуҫланӑ. 26-28 ҫулсенче Михаил Долгов ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ҫар армийӗнче хӗсметре пулнӑ. Унтах большевиксен ретне тӑнӑ. Чӑваш Ене таврӑнсан Совет парти шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарпа Канаш районӗсенче коллективлӑ хуҫалӑхсем йӗркелессинче тӑрӑшнӑ. 1931 ҫулта Михаил Герасимович тӑван тӑрӑхра вӑй хума пуҫлать. «Звезда» колхоз председателӗ тата Патӑрьел райкомӗн инструкторӗ пулать. Майпен Анат Туҫа колхозӗ аталанма пуҫлать. Хуҫалӑхра ӗне, сурӑх тата хур фермисем хута каяҫҫӗ. Туҫасем малтанах районта, унтан автономлӑ республика шайӗнче мала тухаҫҫӗ. 1937 ҫулта «Звезда» хуҫалӑх тыр-пул пухса илессипе Чӑваш Енре чи лайӑх кӑтарту тӑвать. Гектар пуҫне 22 центнер та 64 кило тӗш тырӑ ҫапса илсе колхоз хастарӗсем халӑх хуҫалӑхӗн аслӑ канашне хутшӑнма тивӗҫ пулаҫҫӗ. 1938 ҫулта Михаил Долгова райпотребсоюзӑн председательне суйлаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан вара пултаруллӑ ертӳҫӗ Хӗрлӗ Ҫар ретне тӑнӑ. Фронтра та вӑл полкри салтаксене ҫи-пуҫпа тата апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерессинче тимленӗ. Сталинградпа Курск пеккинчи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Украина, Беларуҫ, Польша витӗр тухса Берлина ҫитнӗ. Рейхстаг ҫинче хӑйӗн ятне ҫырса хӑварнӑ. 1947 ҫула кӗрсен тин кӑна фронтран таврӑннӑ салтака халӑх виҫҫӗмӗш хут председателе суйласа лартнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче гвардеец ят илме ӗлкӗрнӗ колхозра вӑл вӑхӑта 18 ватӑ лашапа 22 вӑкӑр ҫеҫ юлнӑ пулнӑ. Ҫавах та пултаруллӑ ертӳҫӗ ҫине тӑрса ӗҫленипе пӗтме пуҫланӑ колхоз пур енлӗн аталанса пысӑк тупӑшлӑ хуҫалӑх пулса тӑнӑ. 1954 тата 59 ҫулсенче гвардеец ҫывӑхри хавшакрах колхозсене те хӑй хӳттине илнӗ. Яваплӑ председателӗн малти вырӑнта яланах ҫынлӑх туйӑмӗ пулнӑ. Вӗсем пиртен 3 километр айккинерех пусассӑн та вӗсем Туҫапа Туҫа пирӗн пӗрле пӗр ял пек пурӑннӑ эпир. Вот хӗрачипе эпӗ пӗр класра вӗреннӗ. Вӗсем патӗнче ҫывӑраттӑмӑр, вӑл пирӗн патӑрта ҫывӑратчӗ. Вот ҫавӑн чухне эп ӑна сӗре лайӑх асса юлнӑ. Каҫпа ҫывӑрма выртсан эп ӑна паянхи кун асра тытап. Пырса вара пирӗн пуҫсе шӑлатчӗ. Манне те шӑлатчӗ, как будто бы эпӗ хӗрӗ. Хама хам атте-анне пур пек туяттӑмччӗ. Эпир ҫамрӑкранах тӑлӑха тӑрса юлнӑ, тӑватӑ хӗрача. Вӑл ялти ҫын, веш пӗтӗм кашнин пурнӑҫне пӗлсе тӑнӑ. Камла, камсем мӗнлерех пурӑнаҫ, камсем йывӑртарах пурӑнаҫ, йывӑртарах пурӑнаканнисене вӑл ҫав тери алӑ парса пулӑшнӑ. Вутӑ темскер туттарса килсе памалла пулсан та машина парассипе те пулӑшнӑ. Ӑна ҫавӑнпа та халӑх сӗре юратнӑ. Унӑн ҫитӗнӗвӗсене курса эпӗ те ҫав Михаил Герасимовича ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Мана вӑл ҫын турӗ. Сав фермӑра ӗҫлерӗм 30 ҫул хам та. Пӗр ылмашӑнмасӑр. Сакӑр ял ҫӗрӗсенчен тӑракан гвардеец утмӑлмӗш ҫулсенче республикӑри чи ӑнӑҫлӑ колхозсен йышне кӗрет. Хуҫалӑхри 7200 гектар лаптӑкран 6000 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе ака-суха ӗҫӗнче те, сӗт-ҫу туса илессинче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Ҫапла майпа тӗслӗхлӗ колхоз Ленин орденне тивӗҫет. Уй-хирте эп бригадирта ӗҫленӗ. Унта вӑл анасем ҫине тӗрӗслесе ҫӳретчӗ шавах. Эпир унтан шикленсе тӑнӑ темелле ӗнтӗ. Вӑл хушнине тума тӑрӑшнӑ. Ҫирӗп ыйтатчӗ. Ҫирӗп, ҫирӗп ыйтнӑ. Йӗркине пӑхӑнса пымасан пире лекетчӗ те вара унтан. Пирӗн хуҫалӑх ун чухне питӗ пысӑк ҫитӗнӳсемпе пынӑ. Кашни ҫул тыр-пулне вӑйлӑ илнӗ и Ленин орденлӗ колхоз гвардеецра ӗҫлени пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс пулнӑ. Пирӗн вӗт рабочисем колхоз вӑйлӑ пулнипелен. Пенси те нумай илеҫҫӗ. Михаил Герасимович мал ӗмӗтпе талпӑнса ӗҫленӗ хушӑрах хӑйне шанса вӑй хуракансене те пысӑк тимлӗх тума пӗлнӗ, савӑнтарма тӑрӑшнӑ. Кашни ҫемье уншӑн хаклӑ пулнӑ. Хӗлле эпир витере ӗҫленӗ, вунсакӑрне алӑпа сунӑ. Пӑрлаттарнӑ хамӑр, чуптарнӑ илсе кайса, пӑрӑвӗсене те хамӑрах тепӗр витене йӑтса кайнӑ. Хамӑр пӑрлаттарса. Ҫӑва тухсассӑн май уйӑхне ҫитсессӗн пире хире лагере илсе кайнӑ. Ӗнесене кӑкармасӑр сунӑ, кӑнтӑрла та сунӑ. Ытларах сӗт антартӑр тесе виҫҫӗ тутаратчӗҫ. Праҫниксенче ярмӑрккасем пусассӑн пире машинӑпа ирхине илсе каятчӗҫ, кӑнтӑрла тата ӗне сума илсе килетчӗҫ, унтан тата илсе каятчӗҫ. Спектакльсем пусассӑн пире яланах театр курма илсе кайнӑ. Унта хура ҫӑкӑрсем пулатчӗ, мӗнле чаплӑ спектакль, лайӑх спектакльсене илсе кайнӑ. Ивановӑн мӗнне, театрне илсе кайнӑ. Ун чухне савӑнӑҫлӑ пулнӑ пирӗн. Питрав ҫинче вӑййа тухатчӗҫ ӗнтӗ. Ҫав чухне вӑййа та тухаттӑмӑр кӑнтӑрла. Киле килмесӗр хирте савӑнӑҫлӑ пурӑннӑ, савӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ эпир. Пирӗн кӗтӳ ачисем пулнӑ ӗнтӗ, пӗр вырӑнтах пурӑннӑ аякра, ялтан сакӑр ҫухрӑм аякра пурӑннӑ эпир. Пире нихҫан та Долгов кӳрентермен, мӗн ыйтсассӑн ун чухне вутти те кирлӗ пулнӑ, мӗнӗ те кирлӗ пулнӑ, кайса ыйтсан пире нихҫан та чарман. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи пысӑк кӑтартусене кура Михаил Долгов чылай сумлӑ хисепе тивӗҫнӗ. Халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсене палӑртса 10 ытла медальпе чысланӑ ӑна. Вӑл шутра тӑватӑ ылтӑн медаль. Чи пысӑк хисепе вӑл Социализмла ӗҫ геройӗ ята 1966 ҫулта тивӗҫнӗ. Долгов Михаил Герасимович пирки каласан те, Гвардейский колхозке вӑл кӗрлесе тӑнӑ чӑвашла каласан вӑл вӑхӑтра. Пирӗн килте те ун пирки калаҫнӑ, шкулта та ун пирки калаҫнӑ, радио та каланӑ, хаҫатсен ҫинче те ҫырнӑ, Авангард хаҫатра та, Коммунизм хаҫачӗ ҫинче те ҫырнӑ. Хӑлхаран тухман вот. Вӑл вӑхӑтри колхозсем патшалӑх тӗреклӗхӗ пулнӑ вӗсем тата. Пӗринчен хӑйсем валли ӗҫленӗ. Вот фермӑсем тунӑ, выльӑх-чӗрлӗх илнӗ, техникӑн ҫӗнетнӗ, ӗнтӗ ытти япаласем тунӑ. Ӗҫлекенӗсем валли пӳртсем, ҫуртсем тума ӗнтӗ пулӑшса пынӑ. Тата тепӗр ӗҫ вӑл вӗсен патшалӑх ӗҫне туса пынӑ вӗсем. Ялсем валли клубсем тунӑ, медпунктсем тунӑ, тата пысӑк шкулсем тунӑ тӗслӗхсем те пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Гвардеец хуҫалӑх хӑй укҫипе виҫӗ шкулпа икӗ ача сачӗ, больницӑпа ача ҫуратмалли ҫурт, ҫӑкӑр пекарни, лавкка, культура ҫурчӗ, Анат Туҫаран пуҫласа Патӑрьел таран хытӑ сийлӗ ҫул тата ытти социаллӑ ӗҫсем тунӑ. Мухтавлӑ ентешӗн ырӑ ячӗпе хавхаланса тарават халӑх паян та малтисен ретӗнче ӗҫлесе пырать. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, ял хуҫалӑх кӑтартӑвӗ Патӑрьел районӗн, Патӑрьел округӗн вӗсенчен пуҫланса кайнӑ тесе, наверное, тӗрӗс те пулать пуль. Ҫакӑн пек ӗҫлесе пыма, ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем, кӑтартусем тума ҫак как раз пире ӗнтӗ Михаил Герасимович, наверное, вӗренсе хӑварнӑ пуль. Ҫав вӑхӑтри ҫынсем ҫакӑн пек ӗҫлесе пирӗн района ҫӗклени вӑл пире хистет те тата вӑйлӑ ӗҫлесе пымашкӑн ӗнтӗ. А паянхи кун хамӑрӑн та калама пулать, хамӑрӑн Долговсем, халь пурсем пеккисем. Вот Михаил Герасимович ятне ҫӳле хурса паянхи кун та Патӑрьел ертӳҫисем ҫӳллӗ шайра тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ хӑйсен хуҫалӑхӗсене. А каждый хуҫалӑх вӑйлӑ ӗҫлени вӑл район кӑтартӑвӗ. Эпир республика шайӗнче ялан пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑнса пыратпӑр. Гвардеец колхоз ҫӗрӗсем ҫинче халӗ фермерсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсенчен уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраканни паян Кузнецовсен хуҫалӑхӗ. Пултаруллӑ ҫемье таврари халӑха ӗҫпе тивӗҫтерсе пахча-ҫимӗҫ туса илессинче вӑй хурать. Севок сухан, хӗрлӗ кӑшман, купӑста ӳстерет, ҫӗрулмирен чипс тӑвать. Выльӑх-чӗрлӗх ӗртессипе, пахча-ҫимӗҫ туса илессипе, тӗш тырӑ туса илессипе чунне парса ӗҫлесе, пире пример парса хӑварса эпир паянхи кун та ҫавӑн ӗҫне тӑсатпӑр. Вӑл вӗрентсе хӑварнипе эпир паянхи кун та ӗҫлетпӗр. Михаил Долгов социализмла ӗҫ геройне пирӗн нихӑҫан та манма юрамасть, тет Валерий Леонидович. Чӑваш халӑхӗ вӑрӑран севок сухан ӳстерсе тупӑш тума вӗренни те Михаил Герасимовичӑн тивӗҫӗ пулнине калать. Пирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗнчи лук-севока ӳстерме вӑл пире пехил панӑ. Паянхи кун суханӑн 70 процентне Раҫҫейпе илсен эпир чӑваш халӑхӗ. Ҫав шутран 90% Патӑрьел районӗ туса парать. Мухтавлӑ ентешсен пархатарлӑ ӗҫӗ ӳлӗмрен те ӗҫчен халӑха вӑй-хӑват парса тӑван республикӑна аталантарса пытӑр.